Bon, troisième facteur, c'est l'effet de pH. Bon, pour l'effet de pH, je vais étudier le cas تاع le sel peu soluble, le carbonate de calcium, CaCO3. C'est le calcaire, calcaire CaCO3. Bon, le calcaire a une KS, une constante KS, c'est un sel peu soluble, KS très petit. Pour calculer la solubilité de calcaire dans l'eau pure, donc نكتبو CaCO3 dans l'eau pure libère l'ion calcium Ca2+, plus l'ion carbonate CO3-, en phase aqueuse. Bien sûr, excès SS à T équilibre et KS غادي يكون exprimé en fonction de solubilité, c'est S au carré و S هي racine de KS. Donc on utilise هاد la méthode le cas تاع l'eau pure, كي يكون عندنا l'eau pure. Ok. Bon, l'eau pure, le CaCO3 libère Ca2 plus plus CO3 de moins. CO3 de moins, c'est une polybase. Donc, on a un caractère acido-basique parce que CO3 de moins نلقاها في هاد le couple. نلقاها في les données يمدلك un pKa تاع CO3 HCO3 moins CO3 de moins. ومن بعد يمدلك un pKa H2CO3 HCO3 moins. Donc, هادي CO3 de moins, c'est une polybase, ok, elle présente في هاد le couple. Donc, elle capte un proton pour former هاد l'espèce. ومن بعد هاد l'espèce, elle capte un deuxième proton pour former هاد l'espèce. هذا le couple le plus protoné, قلنا c'est un pKa1. Le couple moins protoné, c'est un pKa2. Donc, هنايا pour calculer la solubilité تاع le carbonate de calcium, on utilise cette méthode. Bien sûr, en négligeant le caractère acido-basique de l'ion CO3 de moins. معناتها غدوة كي يقول لك calculer la solubilité de carbonate de calcium dans l'eau pure, ويقول لك en négligeant le caractère acido-basique de l'ion CO3 de moins, معناتها ما ندوش en considération le caractère basique تاع هاد l'espèce. Donc vous utilisez هاد la méthode directement, Ks égale S au carré, S c'est racine de Ks. Donc ما نحكوش على le caractère acido-basique, ما نحكوش على les pKa. Mais في le cas يقول لك calculer la solubilité تاع le sel carbonate de calcium dans une solution de pH égale par exemple 4. هنا, donc on prend en considération le caractère acido-basique تاع les ions carbonate parce que هنا pH égale 4, milieu كي راه داير milieu راه acide riche ب les ions en H3O+, ok. وهنا في هذا le cas, pour calculer le pH, ندير CaCO3 غادي نديرها في une solution acide هاي la pH égale 4. Donc la première étape sera une dissolution ولا une dissociation تاع le sel Ca2 plus plus CO3 de moins, bien sûr excès هنا à T0 0 0. À l'instant T, excès هنا نقول l'instant T, ما غاديش نقول T final, دوك نفهمكم علاه. À l'instant T كاينه une quantité اللي غادي تدخل نسميها S prime. Bien sûr غادي نحسب S prime, S prime différent على S اللي يكون في l'eau pure. في l'eau pure قلنا S ما كاش caractère acido-basique, بصح كي تدخل caractère acido-basique نحكو par exemple pH égale 4, نحكو على S prime, S prime différent على S, ok. حنا le but تاعنا, on veut déterminer هاد le S prime. حنا هنايا carbonate de calcium عطانا Ca2 plus plus CO3 de moins. CO3 de moins كي يدخل en solution هنايا. اش غادي يلقى les H3O+, pH راه riche en H3O+, donc on va réagir avec les H3O+. نكتبوا la réaction: H3O+ plus CO3 2 moins va former HCO3 moins plus H2O. ومن بعدك HCO3 moins plus H3 plus, une deuxième molécule de H3 plus pour former H2 CO3. H2 CO3 plus H2O. معناتها تصرى لها une protonation هاد la polybase. Accepter deux protons, accepter un proton, بعدك تزيد accepter un deuxième proton. Bien sûr, هنا la réaction caractérise هاد le couple. هادي caractérise هاد le couple. هنا كنا نحكي على une constante، عندي comme constante عندي H3 plus ما راهش في les produits، راه في les réactifs, c'est 1 sur Ka, 1 sur Ka, mais quel Ka? تاع هاد le couple. هاد ال Ka تاع HCO3 moins CO3 2 moins هو Ka le moins protoné, Ka2 تاع le moins protoné، فيه moins proton, 1 sur Ka2، وهذا 1 sur Ka1. Le couple plus protoné هو اللي عنده Ka plus grand، معناتها 1 sur Ka1, OK. هنايا معناتها كي نحكي على ال phénomène اللي غادي يصرى، on a solubilisé هاد le sel dans une solution acide riche en H3O+. هاد le sel donne des ions Ca2+, CO3 2-. CO3 2- va s'engager dans une réaction avec les H3O+, pour former هاد l'espèce. Il forme هاد l'espèce, ومن بعد هاد l'espèce تزيد ترياجي مع H3O+ pour former هاد l'espèce. OK. معناتها كان نحكو على solubilité, le S prime, S prime par rapport S، هاد le S اللي حسبناه في l'eau pure, S prime غادي يكون supérieur على S. علاه supérieur على S? Parce que d'après la loi d'équilibre de Chatelier, هنايا ال H3O+ راح يكونسومي CO3 2 moins، راح يكونسومي CO3 2 moins. إلا كان ال H3O+ consomme CO3 2 moins, déplace l'équilibre dans le sens de formation de l'espèce consommée. Un système en équilibre, تكونسومي CO3 2 moins، خاص تريكوبيري هاد CO3 2 moins. كيف تريكوبيريها؟ خاص l'équilibre se déplace dans ce sens، معناتها l'équilibre est déplacé في هاد le sens de telle façon que S prime formé يكون كبير على S, parce que هنايا ممكن نحكي على هاد l'état هنا S prime, S prime, OK. Est-ce que هذا c'est un état final? C'est pas un état final. État final, T final هو S prime. هذا يقعد S prime، ما غاديش يونجاجي في هاد les réactions، بصح هذا غادي engager في هاد les réactions. هنا هاد ال S prime اللي تفورمات هنا غادي تونجاجي في des réactions. هنا شي يبقى لي منها؟ يبقى لي منها epsilon, OK, parce que un état d'équilibre باش يكون caractérisé ب un produit KS، معناتها ال produit هذا fois هذا c'est KS. Est-ce que هنايا ال produit c'est KS, S prime fois S prime? Non, c'est pas KS. S fois S, c'est KS. S fois S حسبناهم قبل، c'est KS، بصح S prime راه كبير على S. S prime fois S prime, c'est pas KS, OK. Donc راه كبير على KS. خاص ال système تاعي يحوس على l'état d'équilibre تاعه، معناتها هاد la quantité اللي مدها لي le sel غادي تونجاجي في هاد la concentration، في هاد les deux réactions acido-basiques، تبقى لي une petite quantité يسموها epsilon. معناتها après la réaction acido-basique, S prime fois epsilon, S prime راه كبير على S، بصح epsilon غادي يكون صغير على S. هذا كبير على S، معناتها S prime fois epsilon غادي يكون égal KS. انا ال but من هذه الخدمه خصني نخرج le S prime, le S prime, la nouvelle valeur de solubilité, OK. كيف ندير باش نخرج هاد la nouvelle valeur de solubilité? هنايا je vais travailler avec des bilans. كيفاه des bilans? انايا la concentration تاع Ca2 plus à l'équilibre égale combien? À l'équilibre, Ca2 plus, c'est S prime, OK, c'est S prime. La quantité تاع CO3 2 moins، ماشي à l'équilibre، نقولوا à l'instant T، هذه égale S prime. وين غادي تروح هاد ال S prime؟ هاد ال S prime نقولوا initial avant les réactions acido-basiques. غادي نلقاه sous forme d'epsilon, la quantité restante, c'est le CO3 2 moins à l'équilibre, plus la concentration de HCO3 moins à l'équilibre, plus la concentration de H2CO3 à l'équilibre. Parce que CO3 2 moins, on est engagé في les réactions. معناتها وين غادي يروح؟ Une quantité تفورمي هنايا، تفورمي هاد l'espèce، و une quantité غادي تفورمي هاد l'espèce, OK? معناتها نلقاه une quantité غادي تقعد sous forme de CO3 2 moins, une quantité تفورمي هاد l'espèce و une quantité تفورمي هاد l'espèce. معناتها ال S prime تاع CO3 2 moins initial اللي مده لي l'équilibre de solubilité، هاد le S prime, une quantité تقعد sous forme d'epsilon, une quantité تفورمي هذا، هاي l'epsilon، هذا l'epsilon, une quantité تفورمي هذا, une quantité تفورمي هذا. معناتها ال S prime نلقاه في هاد les trois valeurs. Donc انا خصني هاد le S prime، شنو نروح ندير؟ انا ما عنديش des informations على هذا، هذا ابسيلون، هذا ما عنديش des informations عليه، هذا ما عنديش des informations عليه. كيفاه ندير باش ن éliminer هاد les trois termes؟ انا عندي les constantes Ka 1 égale و Ka2 égale. Je vais utiliser les deux constantes pour remplacer هادو en fonction des constantes. شندير؟ انا Ka1 تاع le couple plus protoné, c'est H3O plus fois la base, c'est HCO3 moins sur H2CO3. و Ka2 هو H3O plus fois HCO3, non, fois CO3, CO3 2 moins sur H CO3 moins. Ok? شنو نروح ندير؟ نروح ن injecter، ن éliminer، نسيي ن éliminer هذا مع هذا. Bien sûr, je vais utiliser هاد les deux constantes. Donc هنايا la première تقعد كيما راهي، S prime Ca 2 plus، وهنا S prime égale هذا نخليه كيما راه، انا ن éliminer هذا وهذا، هذا نخليه كيما راه، CO3 2 moins équilibre plus هذا ن injecter هنايا، شو يولي لي؟ يولي H3O plus CO3 2 moins sur Ka2 plus هذا ن injecter هنا، يولي H3O plus HCO3 moins sur Ka1. ومن بعد ندير؟ ومن بعدك هذا ن injecter هنا، هذا ن injecter هنا et j'obtiens S' égale Ca2 plus, S' égale CO3 2 moins plus H. Bien sûr, هنا à l'équilibre, هنا à l'équilibre H3O plus CO3 2 moins sur Ka2 plus H3O plus. هنا H3O plus هذا كي ت injecter هنا يولي H3O plus au carré, CO3 2 moins، هنا تولي Ka1 Ka2. وما نروح ندير؟ حنا on sait que KS هو Ca2 plus à l'équilibre fois CO3 2 moins à l'équilibre. شنو نروح ندير؟ نخرج CO3 2 moins من هنايا en facteur، ومن بعد كندير هادي fois هادي، ويولي لي هذا fois هذا, c'est KS, OK? تولي عندي S prime هي Ca2 plus équilibre, S prime هي CO3 2 moins en facteur, 1 plus H3O plus Ka2 plus H3O plus au carré Ka1 Ka2. ومن بعد اش ندير؟ ندير 1 fois 2. J'obtiens هذه fois هذه, c'est 1 prime au carré égale Ca2 plus sur 3 2 moins fois 1 plus H3O plus Ka2 plus H3O plus au carré Ka1 Ka2. Ok, هذا équilibre, c'est Ks S prime هو directement racine Ks 1 plus H3O plus, c'est 10 moins pH, comme pH c'est égal à 4, sur Ka2 plus 10 moins 2 pH, H3 plus au carré, 10 moins pH sur Ka1 Ka2. Donc عندنا Ks, عندنا pH, عندنا Ka1 Ka2 في les données, تلقاو S prime. Bien sûr, S prime غادي تلقاوه كبير على S dans l'eau pure. وهنا تقولوا باللي effet de pH, كي نحكوا effet de pH, effet de pH معناتها pH diminue. كي نقولوا pH diminue, H3O plus augmente, S augmente, la solubilité augmente كي تزيد l'acidité تاع ال milieu. Ok, كي تزيد l'acidité تاع ال milieu, معناتها كي نحكي solubilité في هاد le sel, كل ما زدنا l'acide, كل ما زدنا les H3O+, H3O+ vont capter les CO3 moins, la base, pour déplacer l'équilibre dans le sens de formation de l'espèce consommée par le H3O+. معناتها كان consommer le H3O+, غادي déplacer l'équilibre vers le sens de disparition تاع le sel peu soluble. هذا le phénomène نلقاوه كيما نقولوا هذا c'est le calcaire. Pour éliminer le calcaire, نزيدوا له l'esprit de sel. L'esprit de sel, c'est une solution diluée de HCl, c'est une solution diluée. معناتها كي نزيدوا l'esprit de sel شا يدير? Déplace l'équilibre تاع ال calcaire, معناتها ال calcaire يولي مدنا Ca2+ plus CO3 2 moins. L'esprit de sel, les H3O+ تاع l'esprit de sel vont consommer les CO3 2 moins, de telle façon de déplacer هاد l'équilibre le sens de disparition تاع le solide تاع ال calcaire. Ok.